Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku e no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy i su 17 inch mag rims ta dun'é un toke sportief. E ta super espasioso, sea ta pa hiba mi yu na skol, training òf un dia ku famia na laman, mi por konta ku mi MG ZS Crossover pa tur okashon. Un outo safe na un prijs super atraktivo. Bel 462 7444 òf mail nos na sales@starcuracao.com. Ku mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. E Pascu aki ku Flow un regalo ta trese hopi mas! Gana un aña di kompras di supermerkado gratis na balor di 9000 florin! Òf un home entertainment bundle ku un 50 inch smart TV! Òf un aña gratis di servisionan di Flow! Partisipá ta fásil! Simplemente bundle bo servisionan, registrá òf top up. E Pascu aki Flow ta duna bo tantu manera pa gana! Pa e mihó dealnan, registrá online via discoverflow.co slash curacao slash raffle òf bishitá nos den tienda awe mes. Un felis anochi y bon bini den otro edicion di NotiX Estelar awe djamars 13 di december. Mi nomber ta Jeltely Doran y esaki ta nos titularnan pa awe nochi. Castigo pa ex minister Constancia confirma den casacion. Fundacion Human Rights Caribbean ta lamenta posicion di gobierno den caso di matrimonio pa personanan di mesun sexo. Diferente kaso ku polis a atendé, entre otro ladronisia di arma di kandela for di un kas. Pa yanüari 2023 sindikatonan ke mihó salario pa empleadonan públiko. ABVO kontentu ku amienda den Staten. Un mia mas bon bini i danki di ta sigui nos for di kualke plataforma di Extra ku bo ta sigui nos for di dje. Awenochi atrobe un boletin kargá ku informe manera, Korte Kasashon ta konfirmá kastigu pa eks minister Jacinta Constancia i su eks kasá Anberto Scope den kaso Dubnium Mondkapjes. Kolega Lisandra Trinidad ta amplia. Awe Korte di Kasashon na Hulanda a konfirmá kastigu pa eks minister di Salubridat, señora Jacinta Constancia, pa su partisipashon den kaso Dupiem, esta Mondkapje. Tambe ta prohibí e eks minister pa ta den tal funshon pa sinku aña. Tambe Korte di Kasashon a konfirmá kastigu pa su eks kasá, Anberto Schoop. A kondená nan konforme kastigu di Korte di Apelashon na Kòrsou di 21 luna di prison. Pero nan ta haña redukshon di un luna dor di durashon dje prosedura di e kaso na Korte di Kasashon. Esaki ta trese Korte di Kasashon na 20 luna di prison pa Constancia i 20 luna pa su eks kasá Scope. Korte di Kasashon ta indiká ku Constancia i su partner Scope a hasi nan mes kulpabel pa estafá Stichting Bureau Ziektenkostenvoorzieningen, esta BZV. BZV ta un instansia di gobièrnu ku tabata kai bou di Constancia komo minister di Salubridat. Loke a bin dilanti ta ku nan a inskribí un negoshi ku nòmber chines na Kámara di Komèrsio na Kòrsou aki i a traha un oferta komo faktura pa BZV pa entrega di mondkapjes. E suma di e faktura i oferta tabata desproporshonalmente haltu, pero dor di aktuashon di èks minister, BZV a aseptá e oferta i faktura. Den e kaso aki, BZV no a sigui e prosedura normal den tipo di kasonan asina i a paga e suma di plaka den un solo tiru na e kompania chines. Ta trata aki di 365.000 florin. Tambe ta bini dilanti ku un amigu di Scope a para komo kapa pa e kompania chines. I una bes ku e kompania chines a haña e sèn, Scope a lanta tur e sèn. Nunka e mondkapjesnan a yega Kòrsou. Pues, 20 luna di prison pa Constancia i 20 luna pa Scope. Gobièrnu di Kòrsou ta bai kasashon ku veredikto ku Korte Komun a hasi pa habri matrimonio pa persona di mesun sekso. Segun gobièrnu no tin ningun obligashon hurídiko ni nashonal i tampoko internashonal pa habri matrimonio tradishonal. Janice Chong Sin Ki, di Fundashon Human Rights Caribbean i inisiadó di e kaso, ta lamentá posishon di gobièrnu. Oscar van Dam a papia ku Chong Sin Ki. Maar wij zijn gewoon teleurgesteld dat de overheid in cassatie gaat. Want het is eigenlijk een gemiste kans, hè, om mensenrechten te respecteren en meteen in werking te laten gaan. Verder is het ook niet goed dat publieke middelen gebruikt worden om rechten van een deel van de bevolking aan te vechten. Nee. Maar kijk, wij zijn goed voorbereid en we hebben alle vertrouwen erin dat ook de hoogste rechter in het Koninkrijk, hè, de Hoge Raad, ons gelijk gaat geven. Dat is eigenlijk waar het op neerkomt. Cassatieproces, dat kost onnodig heel veel geld en is eigenlijk gewoon uitstel van executie. Want het gaat over mensenrechten. Ja, begrijp ik. Vrouwen mochten vroeger ook niet stemmen. Nee. Slavernij was vroeger ook goedgekeurd door een deel van, hè, van de wereld. We hebben gewoon de vertrouwen in dat, hè, dat de hoogste rechter ons ook gelijk gaat geven. Den kasonan polisial, awe nos tin entre otro, ladronisia na un kas kaminda malechornan a bai hòrta arma di kandela. Tambe análisis di kasonan ku mas a impaktá siman pasá. Nos kolega Tatiana Arroyo tin e detayenan. Pa loke ta trata e notisianan polisial, nos tin ku outoridatnan ta investigando otro kaso di ladronisia di outo. Awe mainta polisnan a keda dirigí pa Kaya Nubia despues di risibí informashon ku lo mester tin un vehíkulo stashoná di forma sospechoso den mondi. Na yegada di outoridatnan a haña un SUV stashoná den un pida mondi. Remarkabel ta ku e SUV no tabata plumá, loke sí a hala atenshon ta e echo ku na glas di e vehíkulo parti dilanti tabatin un sla. Pues mester bai wak kisas e vehíkulo aki tabata envolví den kualke aksidente di tráfiko òf si tòg ta trata di un vehíkulo prosedente di ladronisia tambe. Investigashon di e kaso aki ta kontinuá. Tambe tabatin ladronisia den un bibienda na Kwartje, malechornan a drenta den e kas i listra tur kaminda. Finalmente nan a logra bai ku algun prenda i tambe tres arma di kandela. No sa si ta trata di habitantenan ku tin pèrmit pa tin arma òf si ta trata di algu otro. Komersiantenan den área di Punda tambe ta sigui bira víktima na man di ladronnan. Awe mainta polisnan a risibí informashon di un kaso di ladronisia ku a tuma lugá. Na nan yegada na e sitio por a komprondé ku komersiantenan a yega trabou mainta i tuma nota ku malechornan a kometé destrukshon i hòrta henter nan sistema di gas i tambe vários pipa bai kuné. Esei a pone ku a stroba operashon di e restorant e mainta ei. Polisnan a bai na e sitio pa tuma keho i asina kontinuá ku investigashonnan nesesario. Polis ta pidi búskeda di e hóben Giliano Marta, nasé na Kòrsou, di 13 aña di edat i ta biba na West Ronde Klip. For di djadumingu 11 di desèmber último, e hóben a ke bai for di kas despues di un diskushon. El a bandoná kas i no a regresá mas. Giliano tin e siguiente deskripshon: altura 1 meter 69, postura normal, kabei plat pelá, koló di kueru maron skur, koló di wowo maron, forma di kara largu. Na momento ku Giliano a sali kas, e tabatin un t-shirt bèrdè skur ku krag blanku bistí i ku lèternan GD. Esaki tabata skibí riba e shirt. E tabatin un karson blou i e tin e koló oraño den dje i riba e karson tin un par di pida kibrá. Na su pia e tabatin un slòf di Adidas pretu ku blanku. Polis ta supliká tur persona ku por duna kualke informashon tokante e hóben aki pa tuma kontakto ku number di telefòn 917 òf e number anónimo 108 di polis. Den e periodo di 5 di desèmber pa 11 di desèmber último, polis a registrá i analisá e siguiente aktividatnan kriminal. Por tuma nota ku kasonan di kiebro den kas a baha levemente, pero ainda ta keda altu. Pa loke ta trata kasonan di atrako, tabatin 4 kaso. Kasonan di ladronisia di vehíkulo tambe a subi. Siman pasá tabatin 5 kaso i e siman aki a registrá 7 kaso. Manera ya indiká, kasonan di kiebro den kas a baha levemente, pero ainda ta sigui altu. Siman pasá tabatin 5 kaso i e siman aki a registrá 3 kaso. Kasonan di kiebro den negoshi tambe a baha levemente ku un kaso. Siman pasá tabatin un kaso i e siman aki a registrá 2 kaso, di kual un a keda den un intento. Kasonan di kiebro den i na outo sí a subi. Siman pasá tabatin un kaso i e siman aki el a subi te na 4 kaso, di kual un a keda den intento. Kasonan di violensia relashonal sí a baha basta. Siman pasá tabatin 12 kaso i e siman aki el a baha te na 5 kaso. Sindikatonan DUN, STRAF, STSK, SAP. i NAPB a reuní awe mainta ku nan miembronan i a yega na e desishon ku yanüari 2023 nan ke un salario konforme lei ku nan tin derechi ariba. Señora Marbella Felipa a bisa lo siguiente. Un proposishon ku a keda aseptá pa aklamashon. Anto e posishon ta entrante yanüari awor, esta yanüari 2023, e salario ku nos ta ganando, mester ta un salario konforme loke pa lei nos tin derechi riba dje. E salario ku nos tin ku gana na yanüari 2023, mester ta un salario ku komo trahadó nos por deal, entre otro, e kosto di bida ku ta oumentando pa tur hende, pues pa nos tambe. E loke nos, pa lei tin derechi riba dje, no ta surpasá e kosto di bida, ta keda bou di dje, pero a lo muy menos nos por hala rosea. Anto, esei ta loke ta ankrá den lei, ta loke nos reunion general a aseptá, ku lo usa komo punto di salida. Tambe señora Felipa a informá di e reunion ku awe tardi nan tabatin ku minister Martina i mañan mainta ku Staten i pa otro siman lo yama miembronan den reunion general. Awe a kuminsá tratamentu di presupuesto di Staten. Motibu pa kua e di dos desishon ku a kai awe ta ku nos tin reunion. Awe tardi mes ku minister di BPD, señor Martina, i mañan mainta 11'or e sindikatonan aki pa plantia e loke nos a trese dilanti i ku reunion general a disidí awe mainta lo reuní mañan 11'or ku Staten. Despues di dos gestionnan aki, nos lo yama tur ku tabata awe i tur ku no a bini awe na un reunion general konhunto pa duna resultado di tantu loke nos a yega na dje minister komo loke nos a yega na dje Parlamento di Kòrsou. Presidente di ABVO, George Hernandez, ta masha kontentu ku a bini un amienda pa amplia e periodo di transishon di salarionan tòp den aparato gubernamental na 4 aña en bes di 2 aña. Tambe ta kontentu ku por fin a divorsiá e rekorte di 2,5% for di ambtenaren. Manera nos sa, ayera nochi, parlamento a pasa e lei di normering topinkomen. Kaminda tin un amienda tambe, ku a bini pa e parti di e overgangsregeling na lugá di 2,4 aña. I nan loke ku nos ke trese dilanti komo ABVO sigur, nos ta bisa nos ta hopi, hopi kontentu, pasobra nos tambe sigur komo sindikato ABVO nos a bringa pa e overgangsregeling na lugá di 2,4 òf 5. Pero ja, importante ta awor aki el a yega na un periodo di overgang ku ta 4 aña, ku sigur sigur nos komo sindikato ABVO por bisa pa e momentonan aki sigur nos ta biba kuné. Por otro parti tambe, nos ke trese dilanti, ku nos ta hopi kontentu tambe, ku por fin e parti di e 12,5, ku ta esun, ku ta tin e inkorting riba e arbeidsvoorwaarden di e ambtenaar, tambe lo yega na un fin, kaminda nos por bisa na por fin e divorsio, ku nan a mara e dos kosnan aki huntu, lo yega na un fin, kaminda kada un lo sigui kana nan kaminda. Importante ta pa nos sigur, pa loke ta parti di ABVO, ta ku manera nos a bisa kaba bia pasá, ku awor ku ora e lei pasa, nos tin ku kuminsá ku e trayekto ku ya kaba ABVO si a kuminsá ku e trayekto kaminda nos ta bisa ku tur loke ku e gobièrnu debe ambtenaar, nos tin ku el i riba e trayekto kaba nos a kuminsá kaminda nos a trese klaramente dilanti ku ban tras riba e debe astronómiko. Kambiando di tema, Partido PAR ta kumpli 29 aña dia 14 di desèmber, esta mañan ku Dios ke. Segun e lider aktual Quincy Girigori, por ta orguyoso ora wak bèk riba e 29 añanan den kua e partido a konosé no menos ku kuater promé minister. I mañan tin sede habrí en konekshon ku e selebrashon di e partido. Mi ta kere nos por ta orguyoso di 29 aña PAR. Pasa durante e historia di semper demostrá liderazgo di un lider di pais. Esei ta loke PAR sa di forma semper. Minister nan, minister presidente nan, ku riba vários área sirbi pais, ku mesun punto di salida: integridat, kapasidat i dedikashon, amor pa pais. Esei ta parti di fundeshi di PAR, ku te awe ta eksistí. Awe mas ku nunka nos ta pasando den un proseso di kambio interno di partido, kambio di liderazgo polítiko, presidensia di partido drentando den un fase nobo. Pero fase nobo semper pa par tabata reto pa asina nos por mira bèk e partido ku komunidat di Kòrsou a pone su konfiansa den dje durante 29 aña, kuminsando 29 aña pasá i konfiando ku den futuro par lo sa òf komunidat di Kòrsou lo sa di rekonosé den par e lider bèk pa asina e por guia nos komunidat den e próksimo añanan. Para konosé señora Emily de Jong Elhage, Miguel Pourier kuminsando promé kuné señor Etienne Eis, ma den e kaso aki señor Jean Rhuggenaath. Kuater minister president salí for di e partido aki, ku ta un honor enorme pa komo partido bo por hasi. Pues parti un partido ku un fundeshi sumamente sólido, ta bon pa splika ku hopi dje lidernan ku esnan na bida ainda di un òf otro forma ta duna nan aporte pa e partido. Nos un partido ku un historia riku kaminda eks lider polítikonan ta duna nan aporte na e partido ainda di un òf otro forma. Dus mi por bisa ku nos por semper kai bèk den un baul di konosementu, eksperiensia, pa asina por sirbi Kòrsou den un etapa nobo kaminda tin karanan nobo i hóben ku ta bai sigui sirbi komunidat pa via di Partido par. Mañana ku Dios ke nos tin un selebrashon durante inter dia, nos tin nos sede habrí. Durante tardi tambe nos tin programa na radio ku lo bai live for di sede. For di dies ora i meinta hendenan, henter komunidat di Kòrsou por pasa fòlen, tuma algu di kome, algu di bebe, selebrá ku nos. Pero atardi, sigur despues mitad di seis, nos ta kuminsá ku inloop, nos tin un selebrashon, nos lo tin tambe orashon pa Dios bendishoná e partido, pero tambe sigui huntu kaminda nos ta selebrá ku músika, komentario, tur esnan presente i gosa di ambiente di famia di par. Hefe di polis na e kapital di Repúblika Demokrátiko di Kongo, Sylvano Kasongo, a anunsiá ku mas ku 50 persona a bin pèrdè nan bida na e kapital Kinshasa. Hefe di polis na e kapital di Repúblika Demokrátiko di Kongo, Sylvano Kasongo, a anunsiá ku mas ku 50 persona a bin pèrdè nan bida na momento ku yobida fuerte a kousa inundashon na e kapital Kinshasa. Tabatin hopi daño material i dos karetera importante den e siudat di mas ku 5 mion habitante a keda kompletamente destruí. Entre esnan ku a fayesé, tabatin un famia kompleto di nuebe persona ku a bin pèrdè nan bida na momento ku nan kas a kai den otro. Entre tantu, e búskeda pa posibel víktima entre e ruinanan lo kontinuá. Hulanda ta registrá e dia di mas friu di aña te ku awor. E weer di winter a yega. Marcosani Willems ta raportá for di Hulanda. Temporada di schaats a kuminsá na Hulanda. E pais tin algun dia kaba ku temperatura bou di 0 grado Celsius. Awe mainta den oranan di madrugá a registrá temperatura di 9 grado Celsius bou di sero na De Bilt. Ta e temperatura di mas abou òf mas friu ku a registrá te ainda den aña 2022. Departamento di Meteorologia hulandes a emití kódigo hel pa ijs riba kaya i tambe pa neblina. E temperatura a baha te na 9 grado bou di sero. A bira mas friu ku e último temporada di winter i e temporada di winter aktual no a ni kuminsá ainda. Winter ta kuminsá ofisialmente 21 di desèmber, pero for di ayera organisashonnan di schaats a sali i a kuminsá basha ku awa tiki-tiki pa traha pistanan di schaats. I danki na e temperatura ekstremo di ayera nochi, awe mainta e promé pistanan di schaats por a habri i tabata kla pa rekreashon i dibertishon riba ijs na Hulanda. Meteorólogonan eksperto den kalentamentu global ta splika ku e winternan tambe lo kuminsá bira tiki-tiki mas kalor. E pronóstiko inisial a indiká ku e winter di aña aki lo no bira unu ekstremo, pero te ainda e ta mustra di ta birando un winter mas friu ku normal. Riba un nota deportivo, presidente di FEBEKO, Jedrek Magdalena, ta splika e importansia di partisipashon den torneonan grandi regional. Nos kolega Carl Reuter tin e detayenan. Serie del Caribe, esei sigur ta un soño personal di mi mes. Mi ta kòrda ku manera nos a sinta, e tempu ei mi visepresidente tabata Bradley Stewart. Un dia promé kosnan ku nos a hasi ta reach out na Serie del Caribe. Paso nos ker a duna mei. Anto, ya, awor un soño ku a bira realidat ku nos por duna mei den e. torneo aki. Ta un torneo hopi grandi, mi ta kere te hasta hopi hende no ta ni imaginá nan e magnitud dje torneo aki, e beneficionan ku e torneo aki ta bin kuné pa un pais, na e parti ekonómiko i tambe pa bo beisbòl mes, e e e e portanan ku ta habri dor di domina un torneo asina aki ta enteramente un otro mundu. Ta e otro banda di beisbòl profeshonal. E otro banda for di MLB. Hopi bia nos ta pensa ku beisbol profeshonal ta MLB so, pero esaki ta e otro mundu ku ta hopi grandi tambe anto ku ta krea hopi hopi oportunidat pa nos. Banda di esei CAC, Juegos Centroamericano del Caribe, ta algu sumamente great, ta stapnan ku nos ke dal sigur, ta stapnan eigenlijk ku a por yega na e nivel mas altu, kual ta Olimpiada i Classic. Olimpiada ainda nos no por dumei, pero nos por dumei na CAC, Panamericano, anto ya pa hopefully den futuro por dumei ku Olimpiada tambe. Nos ta sigur stapnan ku ta kana liña liña ku nos metanan ku nos ke logra, anto ku nos ta kontento di por dumei ku nan. I ku e informe aki nos ta klausurá i gradisí bo pa a sigui nos for di kualke plataforma di Extra ku bo a sigui nos. Noti X Estelar for di nuebor tur dia nos tin un sita i no lubidá ku tur e informenan ku bo a haña awe bo ta haña nan mañan ku Dios ke den e matutino di Extra. Un biaha mas danki i pasa un felis anochi.